Pakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kapayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Agudong kami kinmari ispi italakay. Enya kumaita kanyak, no agudong kayo iti kumarem. Awang ka di aramidam. Ewan mo kiday. Nukas nga raw, si kapayla ang tipangitalkak iti istor tayaw. San kumata kabisado ti preso dagiti lakom? Adamot tatak na. Nalakalaang mo't makita dagiyay ka. Ha? Kasta ka day? Adto'y titulbak ti ka ha. No umisbo ka, ikandadong biit ti store. Di mo panpanawan asaan anak kakandadaw. Amumat nga agraira manan dagiti agtatakaw. Uwan bakay? Amok daytan. Adamo la ang calculator ijay. Aramatam tapno saan ka nga agkamali iti supli nga itid mo kadagiti customer. Uwan, amok dagitan. Sana masapol nga ibagam? Ken saan ka pa'y gayam nga agpapautang. Narigat ti agsinger. Ado ka di pa'y tigatanga, Marilinda. Mapanak pa'y iji palingkay, Mari Ispay. Ay uray siyak maray, sa anak pa'y analpas. Anya ti pagluganan taya, Maray. Anya ti planaw. Agperstrip ta kuma. Anya oras ti perstrip ita, Maray. Alauna maray, may mayat metlaeng no agperstrip ta. Ta sigurado ang mapumpun numanen tila straight. Adapay doa nga oras ta, Maray. Ay mabit lang nga ron taala ang ti market bag ko maray. Aggidan ta mapan ijay palingkay. Naimbag abigat yo, tata. Ha? Naimbag abigat mo, mate. Balasang ka, oh. Enya tigatangam. Adalo yo, tata. Adapay, manuaya. Sa nga gasot ko, matata. I-type mo nga rin tinumber mo dito. 09, 110, 11, 12. Aday ka. Na-type ko, tata. Regular 100 niya. Tata. Ato itibayad ko. Ay nawa, uray saan mo nabayaran basang? Ha? Yan tangay siksi, kan napintas ka ba? Libre lang ang tilod. Sigurado kayo ka di, tata. Wen, basta di mo ibagbagay di sa balya. Sikreto talaga doon na ito yan. Okay, tata. Sikreto talaang ado. Ay na, saan ka lang gaya masiksik na pintas? Nalaka ka pa yung kasarsarita. Hay, makabanog laki din tiyag biyahe. Ano sama? Saan tayo matabak nang? Ay nawaw, imbagakla ang matanabanugak lakay. Kumusta ti store? Ada ka di mo lang gimatang. Adaw, Medyo. ay kat very good ano kasta. Binilang mo ka di anasaya at ti supli dagiti customer. Kanya ka lagi din bakit? Basic lang dagita kanya-kanya. Amok tagbilang. Kaya't kulang ti makasigurado. Tama nga nudyak amaw kat maluglogi mo gaya man ti store. Ay nawa, awan pagdanagam bakit? Saan ka malugay? Kamok tar aramiday. Asino ti kinasarita iti cellphone nyo, nanang? Ti supplier tayo iti bagas, Edgar anak kaw. Anya ti imbaga na. I-deliver da kano ti bagas nga order kaw. Gusto tapno adumanin ti ila ko yun, nanang. Iso na laeng at ada parikot anak kaw. Ay no, anya ti parekot, nanang.
Kurang ti kwartak ditoy. Saan nga umanay a pagbayad ko iti supplier? No adda kwartam dita, pautangan nak kumapay anak kaw. Ano ti kurang aya? 5,000. Sige. Ikan kayo iti 5,000 nga inayon nyo iti puunan nyo. Oray saan nyo nabayadan? Ay saan bayadak mo lang anak. Oray saan nanang. Tulong kumutin kada kayo Ay na, agyaman ak launay, taadda ka at tumultulong kanyak. Nay, nagadumot tin abagas dagitoy, Marilinda. Lakok dagita maray. Ngiminan samot ti bagas, Maray. Wen maray, ngimmi na tanang hinamatik rodo ita. Kimurang kidi ti kwartak, isu adim mawatak iti anak ko. Ay, talaga ang umina amin nun, Maray. Wen nga raw, aksyonan kumamatan ti gobyerno tayo. Tanay, narigat ti agbyag no kastoy laang. Baring makariknada, Maray. Ayun gayam, manungay ti kasto a klase ti bagas, Maray. 1,400 dayta maray. Ay i-reserve mo man ti maysa para kanya. Kaano nga umay mo alaan? Inton Sabado siguro, Maray. Urayek laang ti ipaw iti anak kaw. Diyak kayak kag ti umut-utang. Ni, awan samot ni Tata Castro dito isturda. Asino ti sirsiri pembasang? Ay, nawaw! Adda kayo matgayam di Nanalinda. Makapakigtot kayo mat. Itay pa'y akit kita ka. Di nakita anak katugaw dito'y aya. Ay, saan nga rod, Nana? Pasensya kayo na. Ay, kaslaawan ni Tata Castro. Ada iti banyaw. Madama ti panagdigos na. Apay kaday. Alanganin nga rod ang makalibre ang no ni Nanalinda matgayam ti agbanbantay dito isturda. Di ka mutin agsasaaw. Anya tigatangam aya. Ay, kuha na dress chicken kumano adda. Adda pay. 250 ti may sa kilaw. Anya ti kaya mau. Legs wings. Wings latan, Nana. Mabait lang nga raw. Tamangirwarak, Jusel. Anya timbaga ni Antimbila, Edgar, anak ko. Matuloy ka no ti reunion tayo, nanang. Ay nawaw, nasaya at ano kasta. Idi pa'y napalabas at awenday ta plano da. Kunin nga ron, nanang. Matuloy ka no Sabado. Usto atap nunawaya ti kaaduan. Dosyak, sa anak amapan. Ay nawaw, iti anya aga po asaan ka amapan si Kakastraw. Masadutak nagbiyahe. Anya, Agbadyak latan, tapno at datimang bantay dito istaw. Mapantayo git di tatang. Amang ano birukan da kayo dagiti kabagyan ni nanang. wan nga raw, amang ano panunutin da nagapatan no saan ka amapan. Basta siya, sa anak adumaray. Da kayong nga agin na timakam mo agpalawag katakwada. Agrubwat kami iti anak ta, Castro Lakay. Sino ti pakiluganan niyaw? Ni kaanakan sa tor. Nasayat mo't nga raw no at da pakiluganan niyaw. Tapno saan kayo amarigatan nga agkumyot? Una, ti istor tayaw, si katimakamaw. Uy, bakit? Kasti kanayon ko ngay baga, bilangam ana imbag ti supply, tanarigat ti agkamalay. No. Amulak mo't kahit bakit? No may papaniti kwartakit sa anak nga agpalugay. Okay. Oh my God, nanang. Nag-text na hanggal sa to. Agrubot tayo kanon. Wan, umayan anak ko. Nangagmumot siguro day jay lakay. Agrubwat kamain. Ano usam ti agbatay, tadi mo ngamin kayat ti sumuraw. Naimbag nga aldaw yo, Tata. Ah, si Kamanay, Josel. Nakita ka nga dagayang bagas anak ko yo, Tata. Da, gumatang ka. Manutihaf ka ban aya, Tata.
1,400 lang. Ay nawaw, kurang matgayam ti kwartak dito eh. Manuti kwartam di taya. 800 lang, tata. Sige, mabalinin di ta 800 basang. Sigurado kayo, tata? Wayne, di bali ata na pintas kinseksi ka may Ni tata talaga, bulero. No, di bagbakan niya. Awan sa matimang bagkat iti bagas. Ay, day tamanan ti may sa pariko, tata. Ayan nga milan ti balay yung basak. Iti asidag ti barangay hall, tata. Medyo atayo gayam. Ayun, sige. Itulod ko ti bagas iti balayaw. Mangrikepak pailaan. Iti kasta, may deliver ko ti ginatang mo basang. Sa dino tinagapwam Castro. Iti ayanda Josel, Marek. Ay nawaw, anya nga'y tinaramid mo iti ayanda Josel. Intulod ko ti bagas a ginatang na, Marek. Na apay nga intulod mo pa ilaang kat adamot motor ti kabsat na. Tulong ko matingin ko na, Marek. Ay nawaw, no sexy abalasang, kaya't na ti tumulong, ngam idi siyak tinagpatulong kan kwa na, di na pulos kayat, uto-utumot gayam da ito alakay. Anyati ko na, Marek. Ay adda ayamat. Uto-uto ko nam samay. Sino ti uto-uto? Ay kwa, ay kukam no anya tinangag mo paray. Anya. Kumusta ti reunion anapanan nyo bakit? Okay laang may tlakay. Ano kayo anapan? Ay wala, kompleto kami nga agkakabsat. Kandag iti aga-abirat. Si kalaang ti awan. Ay, kastaya. Kasanaw, di mo ngamin kaya ti sumurot kada kami. Wen, atadak kaya ti mabambanog bakit? Ada nga road service. Saan kamot amagmag na? Di ba na atanalpas mitay? Bumawi aktulatan no sumaruno. Daytoy lang tinaurnong a koleksyon, Kastraw. Wen, bakit? Ay nawaw, apay aday to'y laang. Apay ka din, bakit? Ti ko nam kanya kat ado naglakwam. Naksayan mat ti bagas, ngam apay akas jay. Awan ti kinupit ko, bakit? Saan man asyak ti rasrasunam. Pudno ti bagbak, bakit? Awan ti kinupit ko. Ayan ti listaan dagiti na ilakaw, kabayatan ti kaawan ko dito'y balay. Day talang, bakit? Sa anak mutan ang naglista. Adalaki di kinupit mo. Amangan mat no inlibrem iti arak dagiti kumparem. Ay no, saan bakit? Sa anak arim-rimwar, di awan kayaw. Ure sa ludsudem ti kumarem. Apay nga ron akas to'y lang ti sils mo. Kurang day taoy. Amangan numabangkrapan ti negosyok maray. Ay wan, nangag mo ka di ti istorya, Marilinda. Ay nawaw, anya nga istorya maray. Ti may papanken lakay mo, Maray. Anya ti maipapankan lakay ko maray. Tinangag ko a pagsasaritaan dagiti babbalasang, ken oray pa'y dagiti babae an asawaan, ket uto-uto kano nila kay mo. Oto-oto. Wen tailibre na kanumo dagiti lakoy no sexy ken napintas ti customer na. Anya? Di mo nadlaw ay Maray. Isu maglagayam at tunggal iso ti agbantay ka basit lang ti mairimrimit na a koleksyon kanyak. Iliblibre na maggayam ang dagiti lako may. Hay, uto-uto day jay alakay. Day tapay ti may sa ama kagapaw, no apay akay kayat dagiti babbalasan ti gumatgatang iti istoryo no iso ti agbantay. Liblibre ang damagaya man dagiti lakoy o Maray. Nakalaban ka. Anya, kurang mo pay. Bakit? Aday ka. Gusto mo na bakit? Wala tawaran kay tibain. May siya kamit nga uto-uto. Awan ti dakis nga rarabidak bakit? Tikunam kaday kat saan ko amamuan nga inliblibrim dagiti lakaw.
Ay, bakit? Laklakayan ka nga uto-utaw. Gaputan na pintas kan 60 ti customer. Ilibrim tila ko tayaw. Di ka pampanunot kastraw. Bakit? Si kagayam ti mang bankrupt iti dayta a sari-sari store. Ano yaw? Hindi nakalapigusan ng kaslaubing. Bakit nyamit nakababayin ka na iti lumablabas? Sige raw, no asino man dagita nga indibli-bribe. Bakit mo kababayin? Sige ram ida, tano saan? Pagtalawon ka talaga. Anyat nagabaan nyo kan tatang nanang. Apay pagtalawon nyo ni tatang. Wana, ta saan nga agpampanunot dayjay nga amam. Apay ka di. Inliblibre na tilako tayaw. Uto-uto alakay. Ay nawaw. Apay ka numat nanang. No siksikan na pintas ti customer na. Ilibre na tilakaw. Makitam daytang aramid ti amam. Nay, dakas tikas tang aramid na nanang. Daytang arawd, kasla saan alakay. Hay na, talagang agburak ti darak iti daytang amam. Isumet ti mang bankrupt iti store amano atawan ngayon rigrigatak. Ibagayo ta singiran na no asino man nagitiin libre na nanang. Wine, isu ti imbagak keng kuana. Kano saan na masingir dagijay, talaga pagtalawak dito'y balay. Marmarwam day talaklakayan. Ay nawaw, anya ti aramida nyo dito'y balay, Tata Castro. Imayak tagsingirak, Josel. Ay nawaw, anya ti singiran nyo, Tata. Te, bayad na kitila ko, mingin inted puking ka. Ay nawaw, intedyo sa itan, singiran nyo malaga niya. Masapul nga agbayad kayaw. Tano saan? Sakti pagtalawan ni bakit kaw? Da kayo mati nagdesisyon amang ilibre kada kami. Apay ngagsingir kayo itangay. Alamit din na. Agbayad kayaw tap no masulbar butan ti parikot kaw. Awan ti amok apapanak no pagtalawan nak ni bakit ko basang. Anya? Please, kasyan nak kumabit Dahito'y pala ang tinasingir ko, bakit? Ay nawaw, apay 500 laang. Iso pala ang tinaornong bakit? Di ka man lanagan. Tagsingirak manin no pa nagsusweldo. Manotiin libre aya. Aduda bakit? May saditan ni Josel. Ay nawaw, dagiti gold digger akalugaran tayaw. Pasensyakan bakit? Hay na, agar aramid ka iti pagparikutam. Bidot ko na ijay bakit? Singiram dagiti aguldigar. Ikan ka iti dua alawas apawayway mau. No saan mo ida masingir, pasensyakan. Ngam sika ti pagtalawag, kastraw. Ditakan. Maasarak ang makakitkita iti panagrupropam. Kanya nga ita. Nakaungatin ni nanang kada kayo tatang. Diyan may impagaraw pamamuan ni nanang mo ti maipapaniti dahi ba anak ko. Biddo, ti kasi hinaramid yaw tatang. Sakpayan kagparikot ita. Agsingir kayo. Ta seryoso ni nanang itinaibaga na tatang. Talaga pagtalawon da kayo. No saan nyo ang masulbar ti parikot ng inaramid yaw. Uwan anak ko. Singirik ita. Promise. Ay, nawaw! No ti asawa kat naanad kan mapagtalkan at daragsak kantal na ti pamilya. Ngam no ti asawa kat darasudos kan di na amo ti aganad, parikot kan riribok ti ipaay na iti pamilya. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kapayatan tin kay panagtrabaho ken
panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Dahil laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Intaray da ka no, mait ni kasinsin mo a Merlin ija ospital nena bakit? Miso bati pagsasaritaan da iti group chat may nga kakabagyan itay. Apay ka no? Ti damag ko ket na-stroke ka no. Sino ngayon tagla ko iti pwesto da ija palingke? No kasta tinapasama? Ay, day tati santay nga mo. Ay, sayang day jay. Ino sana maasikasaw dagiti anak na ay ipasublat dalat takuman kanyak Na, dami tin pwesto ta bakit? Unang mayat numanayunan pa lakay. Imbis a madanagan ka taad da iti ospital ti kasinsin mo. Saan ta ti pwesto na ti paginteresam? Una, tanuawan mo't laeng ti maaya banda nga agbantay, sayang laeng daya apwisto. Si kamot gayam tinagbantay dito'y pwisto yaw, Jomar kaanakan. O nanti, saan pa yung amin ang nagimbag ni nanang? Kay tasino nga'y tinangbantay ken kuana. Ti kabsat ko, anti. Kay anya ti plano yaw iti pwesto yo dito'y palingke. Ituloy yo ka day, no, anya. O nanti, ituloy mi. Taiso tinagsaritaan mi nga kakabsat. Ay, kunak ano saan nyo nga ituloy? Ay ket asino nga iti agbantay no at da trabaho? Agbirbiro kami pailangan, anti. Ay, kitain nyo ata narigat agbirok iti mapagbiaran nga agbantay. Uwan nga rod, anti. Magando, basta mangala kayo laeng dita ket itaray danto ti kwartayaw sayang may. Agyaman na kiti concern nyo, anti nena. Di kay madanagan. Tapilyan mi ana imbag ti pangitalkan mi iti pwesto mi. Kumusta ti lakad mo, abi ading ko? Nasayat tamot man ng Flora. Dapat ti may isang interview. No, makapasaak ay mabalin kun ati mangruging agtrabaho. Naimbag ka pa'y, at pagtrabahoam. Uray si kamot manang. Awanen Awanan? Agawi din ti anak ni Nana Saria. Kat saan da kanon akasapulan ti babaunen, ta isudan ti mga sikaso iti inada. Ay, pudno ka di ti bagbagam manang? Ay nawaw, iti panagkunam kadikat agulbudak kang ka. Ala, kasaritam to nga rod ni kasinsin Jomar Ada nga taam mo na apagtrabahwak. Nadakamat na kanyak nga agsapsapol da iti agbantay iti pwesto da iti palingke. Amumet, saan pa'y anaimbagan ni nanang da? Naibaga ni abi nga agsapsapol kayo kano iti mangbantay iti pwesto yo kasinsin. Uwan kasinsin. Awan kadipay nabirukan nyo? Awan pa nga rod kasinsin. No awan pa'y, siya kun kasinsin. Nay, sigurado ka kani kasinsin? Mano ti sweldok iti may sangal daw. Minimum latta kasinsin. Siyak nga roden kasinsin. Kaano amang rugiak? Numanusam ti masapang agrieng, mabalina namang rugi ka inton bigat kasinsin. Ayun kayat ko dayta kasinsin. Mapantang arod ije palengke no bigat, ay isurok na kitinaskin nga aramidam kasinsin. Wen kasinsin, dagasen nakto ije balay mi Agyaman aklaunay tanagboluntaryo ka kasinsin. Saan akon amarigatan nga agbirok. Ay nawaw, syempre mat kasinsin, kasapulak launay ti trabaho ita. Panahon kan dito'y kasinsin Si kamot din ti makaamoy ti pwesto. Wen kasinsin, di bali ata insurong matendag itinaskan nga aramida. Un gayam,
Ibatik dito akwarta rin ka. Ay nawaw, paraan niya day ta akwarta kasinsin. Umay ni Manong Roko dito pwesto no madamdama. Ited mo king kuha na dito akwarta kasinsin. O sige, day talaan ka de. Woy, ano masapa amal pa si trabaho kinton malam, dumagasak dito pwesto. Ngumno ag-overtime kami. Inton bigaten tagsapa makaumaya kasinsin. Okay, kasinsin. No sa anak ang makaumay, iawid mo pa ang ti koleksyon Mabalin mat nga itulod ko iti ayan yo kasinsin. Saanin kasinsin? Aramidom latan ti imbagak no bilang manda sa anak ang makaumay. Kuryo lakay. Sikapay laang ti aglako dito'y pwesto tayo, wait. Ay dawaw, sa dino ti papanabakit. Mapanak man iti pwesto ti Jomar. Apay ang mapangkaitayan da. Anyat arabido mi jay bakit. Mapan ko lakita ay no asino ti pinagbantay da ita. Ada trabaho ni Jomar ita kay. Pasapul amwab. Ay, di ta bangir mo lang ti pwesto da. Anya kalak tinaya. Inton kon, adaman maisawang mo dita. Agkalma ka lang. Tagan anadak meten ita. Agawaam nga rot Di ka man mabayagan ni Jayan. Wan! Agsubli ak tumatlaang adagaws. Mapanak la agsirip. Takitaag no adda na alada nga agbantay. Wan no awan pay. Mga no saan tayo nga mo ka saan daman gayam nang lukat. Sayang laang tibay bayadan da nga abang. Good morning! Ne, da kayo matgayam day ta antinena. Na, si gayam tinangital kanda iti pwesto da Flora, kaanakan. Siyak nga rod ante. Yay, nariga mo lang ti agbantay iti pwesto kay. Nanguna ano agsasaro no ti gumatang ante. Makapatikaw no daduma. Ay, amom kaday ti araramida. Amok ta insoro ni kasinsin Jomar ante. Kita tamagan no sikat ti mangipalugi ito'y pwesto da. Uray kaskasan no kat amok matkit di ti araramidak ante. Awan pagdanagan nyo ta saan da ang mabangkrap no siyak ti adda ditoy. Kahit nang lukat da ka de, wanaw. Wait, lakay. Sino tinangital ka na iti pwesto da ngay? Adamo ni Flora ijay. Ni Flora, kasinsin mo't lang ni Jomar, tinala da. Masurunak iti dayjay a Flora. Nawaw, anya lang una iti pakasurunam. Una, tay manugot kit din nga isaw ti agbantay. Kasapulan na mo ti kwarta. Dadaulan na kit din ti plano. Ti plano, amang tagikwet ti pwesto ti kasinsin mo, kasta ka na Di pa lang kami nag-surrender na kita atatao, tasublatag ti pwestuda. Ay nawaw, awan ti maarabidam no ituloy da Jomar tinarugyan ti inada. Italaang manan nakita ka kaanakan Jomar. Adumot ngamin ti pakakumikuma kanting. Ay, kumusta nga iti sales show? Okay lang, anti. At dalatamot mo or no? Abangan mo't no, saan nga mo ni Flora at kasinsin mo, ti araramidon na. Itilas o din na maabulan na pa nagtrabaho na. Kat awan mo ti dakas anakitak kenkwa na, anti. Ha? Abangan no pamarang na lang dagita. No shot ti sika, mangikabitak iti CCTV iti pwestok. Iti kasta, amok, no anya ti mapaspasamak ijay, no awanak. At damot to nanti. Hindi pa nga dati CCTV jay. Ay, kunak no awan pailaeng. At iso nga oray ka na yung awanak ijante. Amok lata ang mapagpiaran ni kasinsin Flora. Ay, adakin ka dayta. Kasanada kaya't yung asawa nanti. Awam mo kide. Alala,
agpatuloy akam. Tada pa'y napatag apag na kanakan. Okay, ante. Agan-anad kayo. Ay, umayak man makitugtugaw dito'y pwesto ni kaanakan Jomar. Anya ti masapul yu ayante. Ay, awang makiday. Kaya't ko lang ti agis tambay dito. Sige lang ante. Agtugaw kayo Naimbag man. Saan ka maumuma dito'y Flora? Saan mo't ante? No siyak lamay sa nasaysaya at no pumanaw ka dito yan. Ay nawaw. Anyat kayat yu asawan ante. Ay, panawam to'y pwesto abang bantayam. Agsapol ka laangan iti sabali a pagtrabahwam. Nay, saan ama balinti kastante? Apay, di ka mabutang aya. Anya ko matipagbutngak ante. Yawon na. Tamagan no inton madamdama ka sikat ti mabaligtan. Amangan no sikanto mo laang ti madaksan. Saan kayo amaawatan ante? Apay ko maamadaksana kat awan matdakas nga aramida. Sige adakin ka no saan ka makarigna. Basta siya, inbaga kon ti kayat ko nga ibagakan ka. Tapnaw matulungan ka. Apay akas jeti na ibaga ni Antine na kanyak. Anya timbaganakan ka manang Flora. No saan ko kano akayat ti mabaliktad ken madaksan ket pumanawak kano. Saan ko kanon nga asikasun ti pwesto da kasinsin Jomar. Ay nawaw, apay ka numat. Day tangarot ti saan ko amaawatan ading ko. Awan met amok adakas nga inaramid ko. Amangan mo't no umapapal laang ni ante. When no saan, amangan ay birbirok naman ti saan tayo apagkikinaawatan nga kakabagyan. Kasaritak tuman ni kasinsin Jomar. Ay waninsan, ibagamkan ko natin imbaga ni ante na ken ka. Tapno amuna mo ta, may samot nga minasugsug day jay nga ante na. Nang lukat ka day da ka anakan Jomar, lakay. Wan mat, bakit? Sino nga iti ada ichay? Sino kumapay? Ni kaanakan Flora at ta. Ay, nawaw. San pa'y kayam apimanaw day jay babay? Hinat ko na. Ay, adaya may. Pimanaw kong kunamay. Di kayat ko asawan. Kat saan pa'y gayam apimanaw ni Flora? Sulat ta gayam ti mga asikaso iti pwesto da Marlene. Apay ko maapumanaw. Kit nadamag ko amayat titulagan da ken Jomar akasinsin na. When now, sinugsugam man ngaminan ni Flora. Iso anam na maam apumanaw. Na ito'y tinaornong a koleksyon itangal daw? Wen kasinsin. Ay nawo. Medyo takkel mo ta. Wen ata adumat customer ita kasinsin. No kasta ka na yun kat mayat ko ma. Bareng kastaman ti maornong a sales no bigat. Ay wen gayam. Awang ka dinadakdakamat ni Antine na kang kakasinsin. Kas kumaitaan niya kasinsin. No adda ti indandanon na kang kaama ipapan kanya. Awan mo't malagip ko kasinsin. Apay nga ron akas di ti panagsasauna kanyak ngay. Anya timbaga na ken gaya. Pumanawak ka no saan ko akayat ti madaksan. Anya? Jak maawatan no apay apapanawan nak. No apay akayat na nga agsapulak iti sabali apagtrabahwak. Kimaro man siguro ti kinamanagapal na iso akasta kasinsin. No aday baga ni Antinena ken ka. Di mulata ni kaskaso. Sugsug tayo diyang anti tayo. Mahilig nga garamit iti pag-aapaan tayo. Antinena, naimbaglangan, tanaranaan kayo dito'y balayo. Anya ti masapul mo, kaanakan. Apay abot-but nganyo ni kasinsin Florante. Ay nawaw, siya, but-but nga ni Flora. Wan ka no matante. Imbagayo ka no apumanaw iti pwesto abambantayan na
No di na kayat ti madaksan. Na. Awan mo't imbagbagak akasta, kaanakan. Iso matindanon na kanya. Taure iso, kat mas daaw no apay akas jay ti ibagbagayo. Ay, no siya, nadalaws ti konsensya, kaanakan. Awan dakas nga insawsawang ka. Naglaing kamutan nga gulbog. Ay, no saan ka akasarsarita, di ka sumanaunita, guryaw. Nangag ko, tinagsaritaan nyo kini Jumar itay. Kat amuklatan nga agul-ulbod ka kang kuana. No ibagat ti pudno ken kuana awan ama nga no agsubang kami lang. Apay ngamin nga agar arabig ka iti pag-aapaan nyo nga agkakabagyan. Ay! San man akong kompormi ti salsaludsodom dita si ka, guryaw. Adaw, ti pampanunutay. Nayunang paylaeng mait. Kasanon, no saan nga kinaawatan ti dwakit agapada, gapu iti aramid mo akasta. Nalpasan ti trabahom kasinsin? Kuwan ka sinsin, nalpasin ha. Isumot lagayam ang nga nasapa ka nga imay dito'y pwesto yo. Kuwan? Ay, gayam. Nakasaritak na antinena. Kit aglibak paylaan ngamin. Awan ka no imbagbaga na akas iti na ibagam kanyak. Apay nga ilibak namanen? Ipabuyam man laangan ti CCTV ken kuana. Amangan no aramidak da ita. Kit mapabainan mo't unay kasinsin. Jakman kayat ti kasta nga ugali ni auntie. No anyamot nga ti maganab na iti kasta nga aramiden na. Kaya't nalakid di asubladan ti pwesto. Iso asugsukan na kamatay. Interesado aya? Uy, iso tindanon da kanyak. Istoryahan na kano iti sabali ang tao. Ano ma-give up ti pwesto kat sublatan nanto kano. Isumot lagayam Ti kayat na pumanawak dito Ngam di nanamnamaan na mapasamak data kasinsin. Tasaan ko nga i-give up ti pwesto mi dito palengke. Ituloy ko tinarugyan ni nanang. Jomar, kanakan. Nakitam tay tricycle aginatang da Flora. Apay ti tricycle, Dante? Ay, nawaw. Saan ka kadiamas daw no nangalaan da iti kwarta nga ingatang da? Saan, Dante? Apay ka di? Nay, hamangan mo no kinupit na iti pwesto yaw. Oo na yun, Dante. Apay akasta kayo? Daklaw na, iti pa nagtalak mo iti dayjay akasinsin wow. Wan ata mapagtalkan mo't, Ante. Di ka mabutang. No day tantaw, ti pakabangkrapan ti negosyo yaw. Di man perjen ni kasinsin Flora kanya, Ante. Saan kay nga aramin iti istorya? Taamok tinagtawdan ti kwarta nga inggatang day ti dayja tricycle. Anya? Oray mamin anupay asugsugan na kami, Ante. Saan kay nga agbaligi? Isong agsarden kayo, tasayang lang ti panugyaw. Kanya nga ita, nakangag kakit din, iti ka nakam. Kay naragsakan? Saan ba't kide? Ngambili baklaunay iti dayjay aka nakam. Apay ko mga agbilib ka kenkwana. Wala. Ta itikas day nga edad nakit nanakam. Sa nakas iti daduma dita. Naa! Siya ka day tipat patamaam. Guryaw! Alaking ka ano na pasagidan ka ba nay? Ay na, guryaw! Saan asyak ti pagpungpung tutam? No di mo kaya't apagtalawon ka! No pagtalawon na, mapanak iti ayan ti anak ta. Si kamot lang tagparikot no awanon maibon mo. Anya? Aklunum ngamin nagbidot ka. At da punto ti kanakam. San anasaya at asikapay laang abakbakitan ti agaramid iti rason. Tapno agaapa dagiti kabagyam. Ay, nawaw! Agbalin ka apagwadan iti padam a tao. Aganad ka iti sao ken aramid mo. Liklikam ti anyaman nga aramid amang itunda iti riri. Iti kasta, saan ama perdi tinasaya at alinangan nyo nga agkakabagyan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw!
Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.